Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat Umar radhiyallahu anhu, al-buhur arbaatun. Hari pirang-pirang lautan eta arbaatun kabagi opat ya. Dalam konteks lautan secara khusus, makna khusus. Dia lebih kepada ayeuna kinayah. Nukahiji al-hawa bahrul dzunub. Nungarana ayeuna hawa, keinginan ayeuna anu kuat. Al-hawa eta bahrul dzunub, lautan dosa ya. Lautan dosa. Ay mailanu nafsi ila syahwatiha. Nu disebat hawa nya eta kecenderungan ayeuna nafsu seseorang atanapi jiu kecenderungan seseorang ila syahwatiha, cenderung ayeuna mengikuti keinginan nafsunya, keinginan syahwatna, kahayangna, min ghairi talabi syar'i, tanpa ada perintah syara. Dorongan hawa gitu. Makanya kalau seandainya seseorang tidak bisa mengendalikan keinginannya, maka keinginan tersebut akan mendorong seseorang melakukan perbuatan maksiat, dosa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu tanya. Makanya al-hawa bahrul dzunub, jami'un lidzunub. Bahkan dengan hawa ini bisa mendorong seseorang jami'un lidzunub, ngumpulkan karena pirang-pirang dosa. Yang namanya manusia itu terkadang ayeunanya keinginannya bisa dibendung, terkadang pula tidak. Makanya kita sebagai manusia mesti punya rem. Naon rem untuk membendung ayeuna hawa seseorang supaya tidak terjerumus karena jurang maksiat, maka kuncina adalah agama. Ad-dinu huwa an-nasihah, agama adalah merupakan nasihat. Nasihat untuk siapa? Agama adalah merupakan nasihat di antawisna pikeun urang sebagai jalma-jalma nu iman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun orang ayeuna tidak direm dengan ayeuna agama, maka sesungguhnya keinginannya akan terus melakukan perbuatan maksiat tanpa bisa dibendung. Hayang hayang mabok, hayang judi, hayang berzina, keinginan syahwatnya menggebu-gebu. Sementara yang namanya ayeuna nafsu dunia, keinginan seseorang, kecintaan terhadap dunia tidak akan pernah ada rasa puas. Saur Imam Ghazali, yang namanya kenikmatan dunia diumpamakan ketika seseorang meminum air laut. Air laut tersebut ketika diminum oleh seseorang, maka habislah air minum tersebut, dan ketika habis maka dia akan meminta lagi air laut yang lain. Dina wajah sabah tidak ada kepuasan manusia ketika enak cinta karena dunia, maka butuh remnya adalah agama. Yang kedua, wan nafsu bahrus syahwat. Yang kedua, nafsu bahrus syahwat, nafsu ammarah. Yang dimaksud nafsu di dia, nafsu ammarah bahrus syahwat, merupakan lautan syahwat. Ay an nafsul ammarah, tegasan nafsu ammarah, wa ya allati tamilu ila tabi'ah al badaniyah. Nyaeta nafsu ammarah anu cenderung kana watak bangsa badan, watak muru bil ladzat, anu senantiasa mendorong seseorang untuk terus menikmati kenikmatan dunia. Jami'atun li harokati nafs, anu ngumpulkeun kana pirang-pirang gerak manusia. Artinya ma'wa syurur, nafsu ammarah adalah tempatnya kejelekan. Nafsu itu apa? Dalam kamus besar bahasa Indonesia, nafsu itu adalah jiwa. Sehingga dalam Al-Quran, dan Imam Ghazali menjelaskan dalam kitab Ihya Ulumuddin, ayat nu disebat nafsul mutmainnah, nafsu yang cenderung orang untuk senantiasa melakukan kebaikan ya. Disebat dipanggil Quran dengan kalimat
dengan ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai nafsu yang tenang, irji'i ila rabbik, kembalilah kepada Tuhanmu, radiyatan mardiyah, yang Tuhan ridho, eta nafsu teh ridho jeung dipikar ridho ku Allah Subhanahu wa taala, disebut nafsul mutmainnah. Aya deui nafsul ammarah. Nafsul ammarah mah inna nafsa la ammaratun bisu, nafsu ammarah mendorong seseorang untuk berbuat kejelekan, maksiat, durhaka ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kitu tanya. Dan nafsu yang lain. Mudah-mudahan orang ngadoa ka Allah. Nyuhunkeun dipaparinan ayeuna nafsul mutmainnah. Itu tanya. Terus salajengna wal mautu bahrul a'mal a'mar. Wal mautu bahrul a'mal wal mautu bahrul a'mar. Yang namanya maut ini adalah merupakan lautan umur, atau yang namanya kematian adalah bahrul a'mal, lautan pirang-pirang amal. Kaqauli ba'dihim, sebagaimana ulama tos nguningakeun al mautu sundukul amal, yang namanya kematian adalah merupakan petinya daripada amal. Orang yang senantiasa amalna seueur, ya, pandai berlomba dalam kebaikan, aktif dalam berjamaah, zikir tidak pernah ditinggalkan, zikir saban waktunya siang wengi, salat sunnahna dijalankan, baca Qur'annya senantiasa istiqomah, dawam wal istimrar, setiap malam setiap waktu temanya, sedekahna dijaga dan seterusnya amal kebaikan, maka wal maut bahrul a'mal, maka ketika kematian menjemput, sesungguhnya mereka akan siap untuk menjemput amal, dijemput oleh amal-amal kebaikannya. Bahkan amal kasayan bakal ngarencangan eta jalma di alam barzahna. Tilu perkara saur Rasul anu bakal ngilu ka kuburan, hiji hartana ngilu, motor eta mayit dipake ku keluargana ngilu kaluhureun kuburan mah. Nu kadua keluargana ngilu. Kitu tanya, termasuk ayeuna amalna ngilu, tiluanana ngilu. Tapi nu tilu perkara ieu ketika si mayit masuk kana liang lahat, dua, mereka kembali ke tempatnya masing-masing. Anak istrina yang ditinggalkannya uih ka bumina masing-masing. Motorna hartana dibawa deui ka imah. Yang menemani di alam barzahnya tiada lain dan tiada bukan adalah wayabqal amalna nya. Jadi nu bakal ayeuna ngarencangan anjeunna di alam barzah iwal ti amal solihna. Al maut sundukul amal, kematian adalah petinya daripada amal. Bahkan saur sahabat Abu Bakar Siddiq dina sabios keterangan anaknya, anjeunna tos nyarios man dakhalal qabra bila zadin faka'anna marakibal bahra bila safinatin. Barang siapa yang dia masuk kubur bila zadin, tidak membawa bekal, ay bila amalin sholih, tenyanak amal soleh, faka'anna marakibal bahra bila safinatin, kaya eta jalma mentas lautan teu make parahu dina wajah sabah pada cilakana. Salajengna wal qabru bahrun nadamah, kuburan adalah merupakan lautan penyesalan, ya. Nanti ketika manusia meninggal kemudian masuk ke dalam kubur, maka disitulah manusia akan menyesali betapa sedihnya ketika anjeunna hidup di alam dunia tidak memanfaatkan hidupnya dengan sebaik mungkin. Kan bakal hanya kal manggeus maut di alam kubur, nyakal itu tanya cacak orang kafir punya penyesalan ketika di jero neraka. Kumaha ucapan orang kafir ketika di jero neraka keur disiksa ku Allah? Ya laitani kuntu turaba. Nya eta orang kafir ngomong gitu, Gusti lamun apal kaula keur hirup di dunia teu nurut ka Gusti, teu nurut ka Rasul Gusti, jadi jalma kafir. Mending keneh kaula diciptakan jadi tanah daripada jadi jelema hirup di alam dunia bari dina kaayaan kafir. Mending keneh jadi tanah cenah dari lamun apal kaula nya disiksa model kieu cek orang kafir. Karena kuburan adalah merupakan lautan penyesalan. Allati yatamanna sahibuha annaha la taqa, sehingga jalma anu maut pada saat itu dia berharap
supaya nungarana ieu siksaan teh ulah datang ka manehnanya. Lamun teh mah apal yang ternyata apa yang dilakukan kita tanya pelanggaran dilakukan di alam dunia ku anjeunna menyebabkan ayeuna datangna siksaan ka eta jalma ketika di jero kubur. Tak ngadoa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nya urang hoyong di paparinan raudhah min riyadil jinan di jero kubur teh di alam barzah. Naon raudhah min riyadil jinan? Patamanan di antawis sebagian patamanan surga. Apa itu alam barzah? Al fasil baina dunya wal akhirah. Nungarana alam kubur yang namanya alam barzah adalah pemisah antara dunia dan akhirat. Jami'un li anwa'il gumum, yang namanya kuburan mengumpulkan li anwa'il gumum karena pirang-pirang warna ayeuna kasusah jeung kabingung. Tulungan minta tulung. Bahkan kata Nabi dalam hadis yang lain, mal mayyitu fi qabrihi illa kal gorikil mugawis. Mayit ketika masuk ke liang kubur sapertos jalma anu titeulem minta tulungan kaula kusabab manehna ayeuna nya itu merupakan gambaran penyesalan ke waktu hidup di alam dunia, tidak memanfaatkan waktunya dengan sebaik mungkin untuk beramal saleh.